Ntsoog lug noj mas mej no mej tsis tau leej twg. Tsoom phooj tsoom ywg, dlev tus me es mas tau nqaj noj tuab ntwg, leej twg xaav kuas tau nqaj noj mas yuav dlev tus me es lug yug na. Tam sim no peb tej yim them nqaj tuab ntwg tuab ntwg li no, tab sis kuj tau zaub noj kawg. Mej lug noj tam sim no mas, kev noj kev thaim mus na ho. Ces tau twg, peb zaug no mas muaj cov txawj ua nqaj me es heev tam sim no na. Tam sim no tsoom phooj tsoom ywg, muaj nqaj me es, peb zaug no txawj ua xois, txawj ua kuaib, txawj ua kheej noj kheej naws kheej npis kheej piab, txhua tsav txhua yam piab no noj no peb yog kev noj kev thaim no, ua no yug qub ntsaug ntshab lug heev lawm lauj. Puab yam txhua tsav txhua yam no ntej qab tshaj plaws. Lub ntsws no cov phooj ywg, tej sau no, nyob no. Has kawg ib tag mej sawv daws noj kiag. Ib yam kuv tab kuv nyav has tuag saum twg. Tsoom phooj tsoom ywg, mej ua nqaj noj mas nco ntsoov tas ua cov kheej naws kom tsim nyog tshaj plaws. Yog mej ua tsis tsim nyog cov kheej naws li tsis tsim nyog. Qab qab kheej naws xwb. Qab tshaj plaws, nqaj hav zoov nqaj hauv nroog los yeej qab ib yam nkaus li no. Txhob yaum cev koj tsam cev muab cua. Tsoom phooj tsoom ywg, qab tsaaj noj nqaj tag hmo. Nqaj me es hab nqaj kauv ces qab yam nkaus xwb mas. Ub, tau tej tug hluas nkauj nrug peb noj hab ntshe haj yam qab puab yawm. Nqaj mej las npias puas tab peb txoj los ntxiv no. Yawm tshab yawm. Tag kis peb tseem mas yuav ib tug coj lug tua plig hab lawm. Nrug peb noj, noj tsa tsa luj no no, has tsuag. Tus no, kis npias, kis nab npias. Qhov dlawb ntsev kawg, cas peb yuav mus tom lav tsaus ntuj hab.